shiga madat u wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying 8 hkying 6 jen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai law. RVA Jinghpaw Nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai nhtoi shani rai u ga ngu kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni February shata praw 3 ya, laban bat 2 ya shani re, Jinghpaw shata, maga ta, rumhpang 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, nawku hpung a labau lam hte, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu nna, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Lukas hpau re la-awng kaw na, Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hpang wa na ga ai. Dai ni gaw, sanpra ai Bliss a poi nhtoi rai nga ai. Bliss a amying hpe hkam la da ai ni yawng hpe Happy Feast Day rai u ga. Sanpra ai Bliss gaw, du machyi ai ni hpe makawp maga ya ai sanpra masha re. Dai re ai majaw, dai ni na misa hkungga hta jau ni gaw, hpung masha ni yawng hpe hpayawng dai hpe wudang kumla galaw la nna, du hpe shaman ya ai shani rai nga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 5, kaji 21 kaw na 43 hta na rai nga ai. Dai ni na Madu a kabu gara shiga hta mabyin lahkawng hpe mu lu nga ai. Nambat langai, Jairus ngu ai wa a kasha hpe Yesu jahkrung sharawt la ai lam. Nambat lahkawng, 12 ning tup sai hkaw ana hkam sha nga ai numsha, Yesu a palawng ahtawk hkra let, shi a machyi nga ai ana mai sai wa ai lam hpe na la lu ai re. Ndai mabyin ni gaw Yesu a lamik kumla ni re. Ndai mabyin ni a marang e anhte hpe shadum ya nga ai lam gaw, faith and action, kamsham ai sha n ram ai, tatut magam bungli lawm ra ai lam sharin ya nga ai. Yesu lamik kumla madun dan ai law law rai nga ai. Dai ni na kabu gara shiga a laklai ai lam gaw, machyi ai masha ni mahtang Yesu hpang de sit sa shakut ai lam re. Jairus shi a kasha a matu Yesu hpang de sit sa ai. 12 ning tup sai htaw ana hkam sha nga ai numsha mung, masha wunawng wuwa a lapran hta shakut let, Yesu a palawng hpe hkra lu hkra shakut nga ai. Yesu tsi ya lu na hpe kam ai. Kam ai ngu ai madang hta sha n jahkring kau ai sha, dai kam ai myit hpe tatut galaw ai lam hpe mu lu nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte a makam masham mung sak hkrung ai makam masham rai ra ga ai re. Tatut hta dai makam hpe hkrang shapraw na ahkyak nga ai re. Dai makam hpe tatut hkrang shapraw wa ai ten hta, obstacles ngu ai, pat shingdang ai lam ni, hkrit kaya ai lam ni, ndang nyet ra ai lam ni law law nga na re. Dai lam ni hpe tawt lai lu hkra shakut ra ga ai. Machyi nga ai num kasha, shi hta pat shingdang da ai lam ni law law nga ai rai tim, n hkrit n kaya ai sha shakut ai majaw, mai tsai ai chyeju hpe hkam la lu ai re. Jet ai makam masham sha rawng nga u, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla ni anhte a prat hta hkam sha lu na re. Jet ai makam masham shawng n gaw gap nna, lamik kumla chyu tam nga yang gaw, lachyum n rawng ai kaman lila sha rai mat na re. Ya prat, lamik kumla chyu tam let makam masham lam dam nga ai ni law law rai nga ai re. Kasa Petru Madu Yesu hpe hpyi ai lam hta, Madu e, anhte a makam masham hpe jat ya rit, ngu hpyi ai. Kasa Petru, Madu Yesu hpe shi mungkan a sutgan ni, arawng aya ni, mai hpyi nga ai. Rai timung, n hpyi nga ai. Makam masham jat ya na matu sha hpyi nga ai. Hpa majaw ta, makam gaw grai ahkyak ai majaw re. Petru dai makam masham jat wa na matu hpyi ai zawn, anhte mung tinang a makam masham ngang kang wa hkra shakut hkawm sa wa ga. Ya matut nna, Mama Mary John Male Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng, dai ni, nawku hpung a labau lam hpe tsun ginlen ya na aten bai du wa sai hte rau, lai wa sai lamang hta na Uru Seng Maw buga de Catholic sasana du shang wa ai labau lam ni kaw na, naw ngam nga ai, daw rai nga ai, Yuma mare a lam hpe matut na tsun ginlen ya na nngai. Yuma mare mung moi mung pyaw ai, prat na mare dingsa re, lai wa sai 1960 jan ning hta hpung masha htinggaw lahkawng nga yu sai, nga nna labau kaw ka da ai. Rai tim, 1964 ning mungdan majan masa lam a majaw mare hten bya mat wa sai rai nga ai. Shing rai, 1978 ning kaw nna bai mare bai de hpang wa sai. 1990 ning hta hpung masha salang n jat tu hkawng nta masha ni nga hpang wa sai lam hpe chye lu ai. Shing rai, laning hte laning hpung masha nga wa ai hta hkan nna, 1997 ning hta shara lu la sai. 2011 ning hta Wunpawng hpung, num hpung ni hpe mung hpaw nhtan da lu sai. Shing rai, 2005 ning February shata 13 ya hta San Dominic mying ai nawku jawng hpe mung gaw gap la lu sai hte, dai ten hta hpung masha htinggaw gaw 18 tup nga ga sai rai nna, ya gaw La hpung, Ramma hpung ni mung hpaw ninghtan da lu sai rai nga ai. Daw 17 hta Lawng Hkang shara gaiwang kata na mare buga ni hpe bai ya la lu na ga ai. Uru Seng Maw ga gaw marip num nu ni a lamu ga rai nga ai. Marip num nu ngu ai gaw, ginsi, nja num nu la sai, nbu jengreng ni rai ma ai. Ndai ni a kaji kaw ai daju wa a mying gaw, num nu, dai hpang gam ngu ai wa re nga ma ai. Num nu, dai hpang gam a kasha, lang gam, num nu a gam, Lawng Hkang gam, Lawng Hkang gam ngu mying lu la ai lam gaw, Lawng Hkang kawng ngu ai kawng shara hta sa nga ai majaw, Lawng Hkang ni ngu htinggaw mying hkawt lu la masai re, ngu ai lam labau buk hta ka matsing da ma ai. Dai majaw, Lawng Hkang ga, Jengreng ga, Lai Sai ga, ndai mare ni gaw, num nu, lai sai, ginsi nja, nbu jengreng ni, Uru mung ga hta shawng nnan de hpang ai Jinghpaw mungdu ni a mare ni re ngu ai hpe ka matsing da ma ai. Lawng Hkang mare hta 1973 ning kaw nna, 77 ning pran hta hpung masha shada da woi awn let nga nga ai. Shing rai, 1977 ning November shata 2 ya shani hta, sara Nja Naw Di hpe lit hkam sara kaba lu la saga ai. 1978 ning hta Mungbawng Komiti nga sai. Salang Tai Lum La Awng, 1981 ning num hpung hpaw hpang da lu sai. Jan Pau Hkum Raw rai nga ai. 1997 ning La hpung hpe hpaw da nna, 1999 ning hta e rai yang e, Ramma hpung ni hpe mung matut nna hpaw nhtan da lu sai. Shawng na nawku jawng hpe gaw 1980 ning hta gap hpang ai re. Ya nga ai San Kalumban nawku Htingnu kaba gaw 1993 ning hta gap hpang nna, 1999 ning March shata 5 ya shani, sara kaba Nja Naw Di a magam gun 25 ning hpring Jubilee poi hte hpawn manau dum let, nawku Htingnu dingshawn shang sai rai nga ai. 1986 ning Mama Jawng Wang lu la sai. Ya Francis Xavier Mama Uhpung ni nga ai Jawng Wang rai nga ai. 1990 ning Marshalet Jawng hpe mung hpaw nhtan da lu sai. 1994 ning Maria Lungpu gaw gap la lu sai hte, Laban Jawng, Ginhtawng Jinghpaw Jawng, Mahta Tsang Jawng bawda ni hpe mung hpaw nhtan da lu sai. Ya dai aten hta e hpung htinggaw 100 jan nga taw sai rai nga ai. Matut nna Sanghka mare. Sanghka mare gaw Ginsi ga kaw nga ai. Salang Nja Gumja Naw, 1930 ning hta yi hkyen sha let de hpang nga wa yang, Myen hkawhkam Myin Tung Myin wa mu nna, nhtu n-gang hte dasik dung jaw da let, mare de na ahkang jaw da nu ai. Rai tim, majan a majaw 1964 ning hta mare kalang mi bai hten run mat wa sai. 1960 ning kaw nna gaw lungseng hkyep tam sha rai nna, mare bai de hpang wa sai hte, dai shaning nan hpung masha htinggaw manga tup nga hpang wa sai. Sara Nbang Bum Tu Shan hpe 1963 ning hta sara lu la sai hte, Wunpawng Hpung, Num Hpung, Ramma Hpung ni hpe mung hpaw ninghtan da lu sai rai nga ai. Bai Kawa La Hpung ni hpe mung hpaw da lu sai. Shawng nnan na nawku jawng hpe 1963 ning hta gaw kap hpang sai rai nna, ya nga ai San Michael nawku jawng hpe gaw 2012 ning hta gaw kap da sai rai nga ai. Dai ten hta hpung masha htinggaw 30 tup nga nga sai rai nga ai. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang ni hta bai tsun galen ya na nngai ngu, nawku hpung a labau lam hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Woi Mat Jau Ginwang, Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana Jau Ginwang, Shwiset Hpunglawk Mali hta shanu nga ai Jan Bernadette Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Lai wa sai, December shata 25 ya jahpawt anhte Shwiset Hpung masha ni hpe Madu Yesu shangai wa sai misa hkungga nawng jau ya sai Wa Jau Luka La Awng hte Shwiset Hpung masha ni yawng grai chyeju dum ga ai. Anhte Shwiset Hpung masha ni hpe laban shani shagu mung 7000 hta man man misa hpe nawng ya sai Wa Jau hpe ndang tsun hkra chyeju dum ga ai. Wa Jau hkawm sa ai lam hta ngwipyaw hkam ja nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Bai nna, ya ten shawng lam majan pa hta asak ap nawng mat wa sai, myu tsaw share shagan ni a wenyi ni, lam amyu myu hku nna asak si hkrum sai ni a wenyi ni yawng, Madu Karai Kasang bau sim kawp makwa ya ai npu hta e, shi a mungdan hta myit dum la ya u ga, akyu hpyi dat ya nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Zaubung Jau Aseng Zaubung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Lapya Bawk Htoi gaw, anhte shinggyim masha nkau mi wa le, manang wa lu su mat na hpe grai manawn chye nga ga ai. Tsun ga nga yang gaw, yak hkak ai wa hpe karum shingtau la hkat ai rai yang, grau kaja na re. Shada manawn masham ai lam ni hpe n re ai sha, grau kaji wa hpe pawn ba lanu lahku la ga ngu, tsun n-gun jaw dat lu nngai. Bai na ya ten hta mungkan jut shara shagu hta nga ai, hpyen yen koi hkawm nga ai hte nawku hpung masha ni yawng a ntsa hta, Madu Karai Kasang galoi mung bau sim makawp maga ya ai shingnyim npu hta sak hkrung hkawm sa nga lu u ga, akyu hpyi dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Aseng Deng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Henan Chungchu kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw myit dum nga ai. Lai wa sai, 2025 ning December shata 24, 25 ya shana, RC Htingnu Group kaw Christmas galaw ai kaw lam amyu myu hku nna shang lawm mat wa sai nu wa hpunau ni yawng galoi mung ngwipyaw hkam ja ai hte myit mang ai lam yawng awng dang ai hte galaw la lu sai zawn, 2026 ning December shata hta na Christmas hta mung yawng angwi ahpyaw sha shang lawm lu u ga, akyu hpyi yat dat ya lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, hkam la lu sai chyeju ni hpe shakawn nngai, shani shagu n hprai sha shiga ni hpe shapoi ya nga ai, wenyi kanu kawa rai nga ai Wa Jau Gaw Lu Yung Wa, Wa Jau Thomas Salaw Brang Awng, Mama Male Lum Mai sara, sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, sasana magam bungli hta myit ngwi simsa ai hte gun hpai lu mu ga, Alvin Sen Lamang mung prat tup agring nga u ga, akyu hpyi ya dat nngai. Bai nna, an nau ni marai shagu hpe bau maka lai wa sai chyeju madu, nu Anna Lahtaw Nang Mun a wenyi hte n mu lu ai, na hte n na lu ai, ngwipyaw ai mungdan hta nangai nga lu mu ga, ngarai kaji hta maradan hkam la nga ai wenyi ni yawng mung, lawan ai hku nna lawt kawt wa lu u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yung mi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yung mi shi nchyang hkara mahkawn dai, Salum ga sadi ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shadawng mare lawk langai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw du nga ai Jan Teresa Nlam Htuk Lai kaw nna, shawng nnan Wa Karai hpe chyeju dum shakawn let, ya ten lam amyu myu a majaw, hkyuk htawng hta sharen da hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hte, machyi makaw hkrum nna, tsi rung tsi gawk hkan, sasi hkam la taw nga ai ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makawp maga, lanu lahku ya u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuzet kaw shanu nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting kaw nna, dum nta kaw rau sha nga nga ai, kanam kaw ra hte sumtsan de hkawm sa nga ai, kasha Lahtaw Brang La Yan, ngwipyaw hkam kaja ai hte Hkristan dinghku hpe gaw gap lu mu ga hte, kasha ni yawng hpe mung, Karai Kasang lam woi ya nna, myit su ai kashu ni byin tai wa mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de Manmaw Sarato ginwang Namlimpa jau aseng, Pagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Mugawng jau ginwang Namsheng mare kaw htawt sit shanu nga let, kanbau magam bungli a majaw, Pangwa ginra kaw du nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra kaw nna, Munghkawng lawk mali kaw nga ai Sara Hkang Da Brang Shawng dum nta masha ni, Munghkawng lawk manga kaw shanu nga ai Salang Marip Lama Seng Lawt dum nta masha ni, madat hkam la lu mu ga matu mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Panghkak jau ginwang Loi Je Awng Nan kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Shili jau ginwang Hku-ung mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten Hoping kaw shanu nga ai Aning Lahpai Kai hkan nu ni, hkan woi dwi ni yawng hpe, Wa Karai Kasang galoi mung, bausin lam woi ya nga u ga hte, myit ai magam bungli yawng mung, awng dang ai shaman chyeju tut e hkam la lu mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Bulu Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Salum ga sadi ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. He, hkau kun. Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law. Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyip hpun kaba ni, hkaja lu htuk manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkahpai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, papaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945-547 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.